DILLAI government name school polling station right wing lapen left wing atum chepatir pipon si kedamtang wo signify inquiry rai siarni DILLAI angkang polling station do anadim pen chingrum si Karbeng Autonomous Council kiligalong kachepaduk dun atum aphan kachoro pon labang solong APHLC Bukajan LA Maipu Samson Teron Bukajan LA in charge Bongpo Qatar organizing secretary Joy Singh Langni Borjan APHLC committee dun Maipu Riso Teron Chunbang Mensing Timu Rap Chunbang Basan Terang lapen pinangan APHLC klembang piatum chetong dunlo labang so kachingrum ahut cherok tok amai sitame peman ponlo lapen jesemet 6 schedule kacharai kom nangji lapen kipangtang ponang jialam the puthak chethan chimum ponlo Perang kepen kachingki ahut lam the nang kapachini dun atengke kedamtang Karbeng Autonomous Council kelik kachepate dun bangphi Martina ingtigathar pipen jesemet borjanara daphat kachoro pajirpon pedolo Kelik remdet pusita me ningchepa biri remdet pusita undunde chot anvedlo Karbeng Autonomous Council kiligalong long inkoira tro constituency BJP chepahe et lake aron re pensi chepahe pot lapendak borjana long inglong aso PS bangke high et sitame border ejeng apuling anat pensi kerem chethek pol long pon lake awareness ki claim damlong ledat apodlo lapen hinia bangke proxy vote pensi chepa haipon lo puta alang lipen akoy arbak pon Pili sutame kaduk kawe bhan borjana rat apran sikke borjana rat kaduk kawe phastame jurolo na kerat ne chitu du pot sutame lapen truck association auto union lapen sangti union atum lapen kaprek youth atum sitame dak DILLAI youth atum especially lapen kaprek adimalong borjani youth atum sitame rongkimtam youth atum sitame lapen amlu komala bagana lama youth atum akan astame ning aplong pensame churolo alam tum tangka poisa pensitame lapen alang litum ini bidi suri pensitame jakong pento antastame nai chirap nai chitudun pena joini si non MSC elections tame niliki ne chepati dun pami kalong lo remdet pustame niliki pulkan tunga bangke kadu kawe sitame ning chepabiri ilitung ke remdet pustame undunde chot anchot lo mobe nilipulo non ke kedamtang MSC BJP atum 26 constituencies an chepahai et bangke laki illegally ladak borjana bangke nilitum kupilo pinang an inglong aswa PS bangke nilitum haipon et chithek pon long lo lapen border jengana pensi nilike rempon kusi chithek long lo lake people ma awareness tamin nilitum lapo an claim dam long lidet apod lo number 1 bangke number 2 bangke proxy votes ajoy ni lake BJP atum kangtang kangsa chipaklang pen pro illegal proxy votes pen ajoy ni si alam litum stami chipahai Bukajan LA Maipu Samson Teron pen kaninje pon ke APHLC ke aphi ke chirui relo hantu me hegle chochot sitame thesere chochot sitame chisik chedang pon bompo lapen cherap cheto pon bompo kilika chepate du nalong vote ke hai kilong aphai nang kam pon bom ason si thek pon long lo lasi inglong aso tum anke chirok tok do tang lo puta alangli jongpon lapen nomor hini bangala hanlo nilitum non bangke APHLC kache song bangke aphige chirure lo nitum hantu mehek chocho sitame thesere chocho sitame konan ma ke dam nai sitame kachingrum ma molong sitame nitum ke non ke chisik chedang pon bom lo lapen chisik chedang bon lo adhe sai ka tiki hutame nitum ke aron alam ke than bompo lapen kinangja son andame nitum ke cherap chito pon bompo lahen lo lapen number ke thom mangke lahen lo non jasemet nituma ke mang pon ke lahen lo awareness abang cherok tok amai bang rong atok anu antai tum palipon bompo lapen labang so awareness itum cherok tok amai jong amai pen jong sinil tum rara phan than mum lo te dang te la ahok pet mate inglong khai tum hem tun la APHLC binong lo la se labang so hem tun long si karbiang long karbia khai lapen kaprek tribes atum andame la APHLC long si nang chipa chong lap nang DILLAI pen Bijoy Rongpi Karbeng Long Live